chini tako khoroksa Elish Tripura hanai teisha bosor ketalni salo Langma choi thangka Bangalore Hasteo accident Wngwi omo ongka chini 100 number case 100 jon angka dead mani tabuk chini Tiprasa Bangalore Hasteo bono romi uskango kaisang mani obo to update riliya but bini kaisa ekdom Patichara ni Elish Tripura just 23 years old accident Wngwi bini Langma choi thanga hospital lo tini saring ni dipor ni simik bini nok boro call khlaile mani no but khaklaya jebo Langma choi thanga ni unfortunately bini Langma choi thanga kibik langka kabangma bills kabangma bini hamjongma bini ma pa songo khaklaimia sabo bodino tamang thang ba bodino accident Wngwi ba bunte ngi thang khaklayo amtike chini Tiprasa rok kaham kurung khanya tongbayan amtike Langma chok lakani New Year ni dino bini Langma chokna nangkha previous year abo chini tako khorok sama ikano Dhalai klai Langma chokha New Year ni dino tini chini Elish Tripura manai 23 years old Langma choi thanga accident Wngwi bini mapha busaka dukho nangai tongkhana amo bosor kadal ni dino New Year 2026 ni dino no borni sajla kaisa Langma choi thangma bai busaka dui tonglai khana borok bisik lokliya takbuk song horni jora phano taba update na ni ma phaiga wansugui chechu bai mane raksubadi family rok to chugi hanai sao bini sakhamya na nyani bagai ba hospital ni bills rena ni bagai borna ko je mai tongmani aborno phalisi program ni wansugui tonglai mani but unfortunately manliya takbin Langma choi thanga bini bills bo ka mang thanga borni manager ko to sun kok salai kha borno manager khana phai nei ba hotel ni malik ro khana phai nai nei bum tuita mong nei ya sunai na bum theng no ya tutan kulum ka hambai